Billboard, baby, do a leap and make them dance when they come on. Everybody looking for a dance floor to run on. If you wanna run away with me, I know a galaxy and I can take you for a ride. I had a premonition that we fell into a rhythm where the music don't stop. Аз в қалды жаль. Не қазал жадыс. Короче, біз қазір аэропорттамыз. И суретке түсіп, барлығы қыздармен, жігіттермен танысып, жүрмеге барады. Блин, вообще айтып жеткізе алмаймын. Уже бір где-то 2-3 сағаттан кейін ұшып кетеміз. Амина, мені сағынасың ба? Қалай? Если честно, мне бірінші рет шетелге шығуым как-то бір непривычно и қорқынышты бір шетінен. Но бір шетінен қызық. Андай келмеші өз кестесі болмақ. Бүгін біз Зарина екеуміз бұйырса, Анталияға барамыз, Анталиядан Аданаға бар. Өзіміз бұйырсып, Берсинге барамыз. Қазір самолетті күтіп отырмыз, где-то бір 20-30 минуттан кейін уже мінеміз. On the first page of our story, the future seems so bright. Then the same turns out so evil. I don't know why I'm still surprised. Even angels have the wicked schemes, and you take them to newest dreams. But you'll always be my hero. Шаршап, қазір ғана жеттік. Енді қызықты влогтарды күтіңіздер. Мерсиннің көшелері осындай екен.
тамагым бүтүп калды. Биз университетке келдик. Ични университеттин касында биз бүгүн конабыз. Вот. Барлыгына кайрылы таң, точнее маған кайрылы таң. Себеби қазір Турцияда таң атты, сағат 9-дан енді ғана асты. Вот, кеше келіп түсіруге желание болған жоқ, тем более байқап тұрған шығарсыңдар, дауысым деген бет қалған прием. Урс, қазір ішіп жатырмын. И қазір кішкене рум тур түсірем. Сол. Шашымның бәрі айқайлап, дауысым өшіп қалған. Урс. Кішкене реттері болу керек сияқты. Кстати, біз рум турынан дай қаз көрсетем. Есіктен кіресің, кірген... Ну, бардак болып жатыр. Кірген кезде нұрықта кухня. И нұрықта демалып жайғасатын орын. И мына жағында спальня. Вот. Короче, мына жақта душ, ванна бар, туалет. Мына жақта балконнан біз өзіміздің универді көре алады екенбіз. Вот мынау тұрған біздің универ. Біз әлі барып көрген жоқпыз ол жаққа. И қаланың негізі біз почти бәрін көрген жоқпыз. Кеше бір жерге ғана бардық тамақ ішуге. Келе салысымен сөйтіп қонақ үйге келдік. Мына жақта ұлдар тұрады, ұлдардың комнатасы бар. И вот. Тамақтануға шықтық қазір. Күн нұрықта ыстық екен кәдімгідей. Не ыстық екен. Біз қазір тұратын үй қарап жүрміз квартира. И вот. Олар әтте квартираны көруге кетті. Біз мына жақта күтіп отырмыз. Вот, мына жерде күтіп отыр бәрі. Мерхаба. Біз квартира таптық. Енді заттарды көшірте келу керек. Баркан дегенде көреміз ғой енді. Көретеміз. Стамбулға бару керек негізі бірінші очередь. Бір екі айдан кейін ба? Екі ай емес. Тіл үйрену керек қой. Қазір бар болу керек. Қазір бірінші октябрь ғой, басталды оқу. Бос боламыз оған дейді. Тіл үйрену. Жоқ, қыста тілмейді бар ғой. Бір жақсы шығасың, универге барасың. Сіздер қыста Қазақстанға қайтасыңдар ма? Ау. Қыста қайтасың ба Қазақстанға? Қыста қайтуға бола ма? Болады екен ғой, шапта. Мен қайтпаймын. Қайтпаймын. Қалталарынан кәдімгідей қағынасыңдар ма? Одан да Стамбулға қыдырып қойтқан дұрыс қой. 17
шашу ғой, шашу ғой. Ты бірақ сағының ше? Ты қош Алматы по-любому күшті жауап қойсын Алматы? Я. Алматы күшті. Шынымен де біздің кәрі күші әдемі екен. Мына біздің тұратын отель. Ну, отель. Қонақлама, оказывается. Енді кімдерді ретте Пошаққа көшіріп әкелу керек. Иә. Ана біздің қазір қонақ үй. Біз қазір базарға бара жатырмыз заттар алуға. Квартирада қазан, там сондай заттар керек екен. И вот. Күн капец ыстық. Біз қазір квартира көруге келді көзіміз. Мынау ЖК ма, бізде білмеймін ЖК деп айтылады әйтеуір. Әдемі екен. Қазір бағасын сұрастырып көреміз. Еще мына жерде съемочный жер бар, блин. Білмеймін менде съемочный жер ма емес па, көреміз. Вот. Қала капец ыстық. Бірақ күшті ауа райы прям. Как будто бір Майамиде жүрген сияқты боласың. Или Нью-Йорк там сондай ощущение. Тамаристер осы қолын бізді сол. Су бар ғой, қол жуатын жерде. Барған шығар. Беріңіз дайын. Супермаркетке кірдік. И Лора тәсе айтты, типа осыны алыңдар там күшті деп. Қазір көреміз. Kalbimin son ümitleri çiçek açtı ilk bakışınla. Bir hayaldi bu sevgimiz, huzur oldu dokunuşunla. Ne yaparım ben yar sensiz, derdimi kime söylerim? Hasretinden gece gündüz ağlar yüreğim. Aşkım benim, meleğim. Söyle sensiz neylerim? Görmediğim bir gün bile neler çeker kalbim benim. Sevinçle her zaman birlikte ellerimiz tarihlere kazınacak bu ebedi hatırladın mı o geceyi? Biz kızım kafeşka restoranda girmez. Ресторанның шефі кәдімгі бүкіл ресторанға қарайтын почти бізбен дос болады десе болады екен. Өз әңгімесін айтып ақылын айтып и қазір кафешканың ішін көрсетіп жүр. Блин, прям душевный кездесу болды. Эйім, сөйле сенсіз нейлерім. Çeker kalbim benim sevinçle her zaman birlikte ellerimiz tarihlere kazınacak.
Bak kalabalık. Burada kimse yok. Lan bekarları mı hatırlıyor? Allah size yardım etsin olayı. Bir at bakayım. Tamam. Hadi bakayım içinizde şanslı kimdir? Hadi bakayım. Ya Allah. Hadi bismillah. Maşallah, benim en şanslı ablamızdı. Allah mübarek etsin inşallah. Türkiye çok güzel. Biz toydan gelip oturmuş toydan. Güvenden. Kazakistan'a varmamız. Hazır toydan karayın salamız işte. Toydan foto, video salamız. Biz düğümden gülüyor musun? Барып жабам мо деп. Барып биз аяк менен жабасын деп этим аягыбыз менен жабасын бар экен. Сынама. 1 2 3. Ой, ой, ой. Мен чыгып кеттим. Да, Даня, мен жүйүм. Баш 2 3 4 дагы жабылды. Доброе утро. Биз азыр гана завтрак ичип чыктык. Енді комнатаға барып, потом дайындалып теңізге қарай шығу керек. Күн нереально ыстық. И вот. Ой, күн күшті болып тұр. Мен барымша сіздерге түсіруге тырысып жүрмін. И білмеймін, даже история қызық болып жатыр ма, Инстаграм, вот, Ютубқа түсіріп жүрмін. Надеюсь, қызық болады деген ойдамын. Günaydın. Siz adam siz yapıyorsunuz. Ah, ve ve bitmiş ağzımız açıldı. Şey buraya çok da bilinmiyor. Biz çimizge barajatımız. Nasıl? Just like I love you. Just like I love you.